Cosa si fa per stare vicini al cinema, hai visto? Bravi, se vi portate anche le sedie, così almeno li vediamo subito al palco. E eh, ovviamente iniziamo.